Home, ¿qué ye de la to vida, ho? ¿Qué ye, que xuegues al béisbol? ¿Por qué tas con un bate? Play Presta presenta Bertucu Show. ¿Sabes qué? Paezme qu'aparqué en zona azul. Tenemos qu'acabar con esto rápido porque namás pagué pa una hora. Bah, a cualquier cosa llames aparcar. Bueno, ye igual. ¿Por ónde díbemos? Ya te lo dixi, nun sé nada d'un programa nuevu. Namás va un par de meses que toi en Play Presta, nun me cuenten un res. Pues torturame tolo que te paeza. Torturate, ¿eh? Paezme una bona idea. Pera, pera, no, vamos a ver, tamos esaxerando a lo meyor un poquitín, por un programa, o sea, que yo ahí nun tengo mano, que soi un becariu namás, o sea, tranquilízate, ¿sabes? No, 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 perdón, perdón, díxilo mal, díxilo mal, non. Quería dicir que ye una mala idea, no, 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 no. Yo voi facete un casting. Nun sé qué sedrá peor. Bueno, entamo ya, ¿vale? Hola, soi Bertucu, soi actor, soi cantante, bailarín, estudié arte dramático en Oxford y tuve dellos trabayos nel Teatru Llíricu de Londres. Por exemplu, el mi gran éxitu, Hamlet. Ah, claro, ye que tu non puedes ver la semeya porque voi metela yo en pospo. Dexa que t'enseñe un pocu. Estos son los llabios que tantes vegaes besé y que... Non, nun yes mui de Shakespeare, ¿eh? Pera, tengo una idea. ¿Gústate la música? Va prestate esto. Ye un clásicu. Mira, Moonwalker. Vale, nun sé mui bien inglés, pero ye igual. Estoy en Oxford. Oye, que no ye todo arte, ¿eh? Tamién sé facer de tipu duru, mira. Toi fuerte, toi fuerte, mira. Esto ye todo músculu. Ando bien bracu. Ah, que eso tampoco te convence. Tengo otra sorpresina. Vaya, Bertucu, dexástime bien guapu. La hixene ye lo meyor. Esta ye la parte pa que los guajes daprendan dalgo. Sabía que diba prestate. Ye qu'andabes fechu unos zorros. Agora namás te falta baxar un pocu de barriga. Bono, entós lo del programa pa Play Presta. Sí, home, ¿tu ten dalgo preparao pa la selmana que vien? ¿La selmana que vien? Pero yo soi actor, nun soi guionista. Puf, yo qué sé, fíu, pide inspiración a la Virxe. Pue que lo faga, Marcos. Pue que lo faga. ¿Nun teníes el coche en zona azul? Meca, ye verdá.